Association of Naga Tailors pra NBCC Hall te organize kuria 2 days Naga Tailoring aro Allied Trade Show April 14 te khotom hoise. Trade show te Nagaland laga sob laga jaga pra 45 tailors nishina event te bhag loise. Last din te kapra shila laga charta categories te competition thakishe. Blazer shila laga category te Shosane Suro jitishe. Dress te Rima T Su, tops te Chobuno Zinu aro trousers shila te Vitsukolu jitishe. Etu charta winners khan industrial lock stitch machine ekta each paishe, kuntu Czech China number 1 sponsor kurishe. Aibi etu laga details sabo. To button silai bi, koi machine pura silai hoile bi moikhan placement tu thik te nai rakhile tu etu tu olop tira hobole pare, olop side te bi jabole pare, button bi na enika thake. To button position check kuribole laga bi bishi important ase. To quality control room te tu etu khan sob control kuribo, aro etu khan kun kun, I mean, koi khan kun tu thik nai, etu khan tu pura reject room te hali dibo. Aro bhal khan tu loi kena administrative section te pathai dibo. To administrative section pura takhan kote kote dealer pathabole ase, etu pathai dibo takhan na, enika ase de. To etu piche te, see here, next coming to packaging. To packaging te tu hole, that also play very important role. To first te tu hole garment tu khotom hoise aru moikhan tag tu halibole lage to garment te na tag na. To etu tag hali dibo. After that packing kuribo, fold kuribo, packing kuribo, etu piche te pricing halibo. Aru etu sob hali dia piche te, etu koi nishina, merchandise laga administrative section te pathai dibo. To tate takhan kote kote pathai na bikri kuribo, enika la hisab te kuri jai de. Okay, a tailor is an occupation in making, mending, and repairing and altering clothes. All right? Someone who cuts and adjusts your clothing to fit perfectly. So basically, a tailor is somebody who does your alteration, who does your mending, okay? Phata phati khan bi silabo na, okay? Apni la kiba kibi loose hoise, etu khan bi sob fitting khan kuribole. So tailor is somebody who does that, okay, as an occupation. As we look upon our society, tailor, that very word itself, it gives a notion of, like, you know, a shallow job profile, who does repairing, who does mending, this and that. Hoi ki nahi na? Yes? Tailor koise koile tu eni na, phata phati khan silabo, ene, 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 na? But, and it is very right in its own place, okay? Ekdam thik ase etu. All right, apni khan itu laga festival, let's just say designing laga festival organize kura to, what would you say? Moikhan last din te ahi jaise, to Hornbill TV cover kuri kena ahi thaka to, what's your thoughts on this? Yate ami khan laga first tailoring and allied trade show te 44 designers, tailors ahi kena stalls khulise, 44 stalls thakise. Aro tate 52 te workshop, competition hall alag alag thakise. To itu tu ami khan expect kura laga upor te ahise. To tate 16 workshop rakhia te sob attend kurise. Aro 12 speakers rakhia te ekjon tu gula bia hoise koi kena nahi ahe, nohole baki sob ahise. To itu ami khan expectation upor ase. Aro itu designers khan ami babia laga upor te design kuri kena bhal bhal kapra ania to bishi khushi paise. Aro ami khan la aim te to yate local market te target nohoi, export kura market target kuri ase. To tai khan khushi pai kena age jabo koi kena bhabi ase. To lastly, apni ke kotha kuri lo. Apni khan itu organize kuri kena ja ase, and we are also talking about plans of extending to other districts also. Kineka ase future plans? Ami khan first te bi kotha kuri ase. Itu next te to first te Kohima te organize kuribo. Next te Dimapur te organize kuribo. Enika bhabi ase. Next to 2026 te hobo. To itu te Dimapur based designer tailors khan para organize kuribo. Aro itu ekla nohoi kena ami yate organize kura laga kinika kurise itu bi ekta kobole mon hoi jaise. Yate 11 organizing committee members thakise. Hoile bi sob he itya bi busy ase competition hall te. Kunba workshop chole ase, kunba plenary session, enika alag alag chola nimite ami khan tinjon he thakise. Aro ami khan laga associate partner Naga Designer Association bi bishi support dise. Aro itu ekla nohoi kena training institute khan bi bishi ahise, admission bi kuri ase. To sob ke bi thanks janai di ase.